Su kirliliğine yukarıda verilenlerden hangileri sebep olabilir? 1. Taşımacılıkta denize dökülen petrol ve türevleri. Petrol atıkları ve yağlar sudan hafif oldukları için su yüzeyini kapatır ve havadaki oksijenin suda çözülmesini engeller. Aynı zamanda güneş ışınlarının suya girişini kısıtlayarak fotosentez imkanını azaltır. Bir sebep olabilir. 2. Evsel ve endüstriyel atıkların arıtılmadan denize salınması. Endüstri atıkları sularda giderilmesi zor kirlenmelere yol açar. Bu da bir sebeptir. 3. Azotlu gübreler. Azotlu gübreler sudaki azot oranını artırır. Bu da balıklar üzerinde büyük zararı vardır. Her üç öncü de bir sebeptir.